Austatud kolleegid, täna õnnelikul 13. aprillil me alustame 13. vestlust värsidest ja värsi süsteemidest. Nii, aga alustame millestki muust. Möödunud kord, kui kaamera ja mikrofonid olid juba välja lülitatud, tekis meil siin auditooriumis huvitav diskussioon Eesti välde teemal. No, Eesti välde on, no, nagu siin ka oli öeldud, et see on umbes nagu vene tolnik. Kui keegi ütleb vene tolniku kohta, siis kohe tekib auditooriumis poleemika, mis mis küpub üle minna käsi kähknuses. Eesti vältega on umbes sama lugu. Ma mäletan, kuidas Tiit Reinvitso ja Matti Hind väga kõrgetes toonides seletasid teine teisele ja üleliidulise foneetika, ei, üldse rahvusvahelise foneetika kongressile, et teine on loll. No, seal ei olnud päris nii, et pigem, et teine ei oska eesti keelt. Nii. Aga siin oli üks huvitav argument, mis on kultuurisemiootikas üldse tähtis, on see välismaalase pilk. Võt, ei oska eesti keelt, aga võt, tõepoolest ei oska, aga kuulen. Ja siin sul on siin vale pealgi, peab olema välismaalase kõrv. Roman Jakobson oma kuulsas raamatus Tšehhi värsist, mis võrreldes vene omaga, toob sellise näite, et tšehhid, kui kuulevad vene luulet, tihti arvavad, et tegemist on kvantiteeriva värsiga. Ehkki ükski venelane seal mingit kvantiteeti ei kuule. Ja jutt on nimelt enne kõike kolmikmõõtudest ja konkreetselt sellest Puškini laulust. Как ныне собирается вещь Олег отмстить неразумным хазарам. Их все войнивы забуйный набег обрек он мечам и пожаром. Ma ei tea, kas Eesti kõrv kuuleb siin kvantiteerivat amfibrahi. Tšehhi keeles on rõhk veel nõrgem kui eesti keeles, aga välde on väga oluline. Ja nad kuulevad, et võt, tõepoolest midagi sellist. No, täielik jama, ei oska vene keelt ja siis räägivad. Just nimelt räägivad sellepärast, et ei, neil ei ole eelarvamusi. Mis on vene rõhk? Kuni möödunud sajandi kuskil 70-80 aastal jõutele see, et vene rõhk on ekspiratoorne, dinaamiline. Selle kõneaparaat on pinges ja rõhk tuleb suurema intensiivsusega välja ja see ongi rõhk. Aga siis hakkasid seda mõõtma eksperimentaalfoneetiliselt ja selgus, et vene rõhk on palju keerulisem. Ja sellises, ja sõltub näiteks ka tämbrist ja positsioonist. Selline sõna nagu vau. A on aspiratoorsemalt tugevam, aga rõhk on teisel silpil vau. Teab ükski vene inimene ei kuule, et seal on niimoodi, A on tugevam. Ja sellepärast, et vene rõhk on enne kõike kvantiteet, mitte aspiratoor. Rõhuline silp on umbes peaaegu alati nii poolteist korda pikem kui mitte rõhuline. Umbes ma ütlesin.
siin ka sõltub positsioonist. Ta on umbes poolteist korda pikem kui eelrõhuline silm. Ja kaks või see kolm korda pikem kui järelrõhuline. Sest seal vene keeles on väga tugev nii kvalitatiivne kui kvantitatiivne reduktsioon. Et järel silmid võivad üldse kaduda. Nii, aga rõhuline on alati olemas ja ta on alati pikem. Nii siis, kas tšehhidel on õigus? Ei ole. Sest see, kuidas nad kuulevad, ei tähenda see, kuidas värs on üles ehitatud. Nii, aga meil tekis see poleemika seoses Eesti kahesilbilise sõnadega. Nagu mina, vesi, kas siin näiteks osa auditoriumist ja muusas apeleerides ka välismaalastele, ütles, et siin mina kuulen, et mina on see A on pikem kui see I. Järelikult siin on mitte kaks lühikest, aga lühikepik. Kui ma ei eksi, siis saarestel oligi neli vältet ja see oli nimelt välte poolteist. Üks, poolteist, kaks, umbes kuulast, loen kolmeni, üks, kaks ja pool. Nii. Mis staatuses on see järelsilb ja järgsilb? Nii, võtame lähema. Siin peame või võime teha vahet foneetikal ja fonoloogial. Üks on see, kuidas mina midagi kuulen, kas mina, aga samas kui ma ütlen mina, mõlemad lühikest midagi ei juhtu. See järelsilbi pikkus kunagi ei täida signifikatiivset funktsiooni. See, mis tähendab signifikatiivset funktsioon? Mina on siin signifikatiivne funktsioon, need on alle erinevad sõnad, erinevad tähendused. Aga mina ja mina siin signifikatiivset funktsiooni ei ole. See on puht faneetiline asi. Nii. Aga vaatame seda paneme seda asja, nagu ütleb Urmas Reinsalu, konteksti. Kui on, ütleme, miina, siis kindlasti järelsilb ei tundu mitte kellegi lepikana. Miina, siin on midagi sellist, mida Jaan Lõo pidas nimetas propositsionaalsuse põhimõtteks. Et lühike või pikem on võrreldes millega. Kui siin on esimene kindlasti lühike, siis teine võib kontrastina tunduda pikem. Aga kui esimene on kindlasti pikk, siis teine on vaevalt kontrastina, tähendab, mitte kontrast ka pikk. Vesi võib olla pikk, aga vette, nagu ma ei usu, et keegi arvab, et seal teine silb on pikk. Miks? Sellepärast, et see on kolmas välte siin esimeses sildis. Nii. Teine aspekt on see, et mina ja vesi on avatud silbid seal lõpus. Küsimus on, kas kui silb on suletud, kas siis on ka see, et kas ukseed vaevalt küll, igatahes mitte nii kergelt nagu mina. Pigem uksed, vanad, siin järjest udune. No, niimoodi vist keegi ei kuule.
Udune. Aga võib-olla, et nii udune või udune, võib-olla ehkki ei ole nii hea. Nii. Milles siin asi on? Siin nimelt see, et kui me kuuleme mingisugust vokaali või silbi pikema, siis see veel ei tähenda, et ta on fonoloogiliselt pikk. Ta on kõnes pikk, aga mitte keeles. Nii, ja muide, see on huvitav ja mitte vist lahendatud probleem. Kuidas on värsis? Ja see on kaks selgelt artikuleeritud seisukohta. Üks on Roman Jakobson ja Nikolai Trubetskoi, et värs lähtub mitte foneetikast, aga keelefonoloogilisest süsteemist. Värs kasutab tugevatest nõrgest positsioonist need silbid või need keeleelementid, mis on fonoloogilised relevantsed. Selle vastu Aleksandr Lysatchenko, Trubetskoi üks kuulsamaid õppilasi, sest et ei ole, et värs lähtub suulisest keelest ja nimelt see, kuidas hääldatakse. Siin ma tsiteerisin ka Jaak Põldmed, jut on regivärsist. Aga muidugi see ei ole Jaak Põldme, see on Karle Kruun, väljapaistav Soome folklorist, kes kirjutas artikli Eesti regivärsist. Kuidas ta kirjutas seda artikli? Ta võttis Soome Kalevalan mitta ja üks ühele projitseeris seda Eesti regivärsile, mis ei ole päris nii. Kalevalan mitta on palju rangem. Nii, siin terminoloogiast. Värsiõpetuse õpetamine ja õppimine on tihti raskendunud sellepärast, et on suur segadus terminoloogias. No, mina üldse eelistaksin mitte kasutada sellised termid nagu tõus, langus, iktus, tugev või nõrk positsioon. Aga kui juba kasutada midagi, siis ma ainult tugev või nõrk positsioon. Nii. Värsiala tõusus, see tähendab tugevas positsioonis. Värsiala languses, see tähendab nõrgas positsioonis. Siin on veel see segadus, et tihti kasutatakse kreeka terminid arsis ja teesis. Ja kasutatakse neid kahte viisi. Arsus, tõus on tugev ja teesis on langus. See nõrk. Aga võib-olla ka vastupidi, et ei oleks huvit, et ei oleks igav. Mõni autor ütleb, et teesis on tugev, sest on teesis, aga arsis on mõrg. Nii, mõtlen, ma ei poolda sellist terminoloogiat üldse, see ajab segamist, sest mingit tõusu ja langust siin reaalselt ei ole. Aga me saame aru, et värsiala tõus on see, mis me nimetame tugevas positsiooni, langus on mõrg. Mida Karle Kruun ütleb? Et tugevas positsioonis ei saa olla lühikest pearõhulist silbi. Nii, vabandust. Teeme ühe joonistuse, mida ma unustasin sinna panna. Et Eesti regivärs on kvantiteeriv kaheksas silpiline troheus. No, kvantiteeriv kaheksa silbiline, siin on mul kaks punkti. Kolmas punkt on see, et esimene värsi jalg on üldse suvaline. Ja, siis on seal veel. Nii, esimene värsi jalg on suvaline. Värsi jalg esine, see on minu lemmik sõna alati reeglites normaalselt.
normaalselt pidi. Nii, mida ta ütleb? Et, unustame see ära, et nendes positsioonides ei saa olla lühike rõhuline. Aga nendes positsioonides ei saa olla pikk rõhuline. Nii. Mida see peab tähendama? See tähendab, et tähtsad on ainult pearõhulised silpid. Teiste silpide kohta ei ole siin mingit reeglit. Ja ainult selles pearõhulises silpis on eristatav välde. Selline on rohkus. Teistes positsioonides silpid on suvalised ja nad võivad sattuda suvalisse kohta. Võiks ju arvata, et ütleme, et kui selles tugevas positsioonis on vähemalt rõhk, siis see on parem, kui siin oleks, näiteks siia võib sattuda lühike ilma pearõhuta silp. Et tugevas positsioonis mingi tugev signaal peab olema. Aga ei, see on lubatud, aga see ei ole. Nii, siin on paradoksaalne asi. Näeb, et vähemalt regiversis või ütleme vähemalt Kalevalan mitas alateadlikult nende loojad lähtuvad keele fonoloogiast, mitte foneetikast. Sõltumata Trubetskoist ja Kapsonist palju varem samale järeldusele tuli oma mustandites Ferdinand de Saussure, kui ta analüüsis Indo-Euroopa värsi, see tähendab seda värsi, millest ei ole ühtegi rida jälgi, aga kuidas ta rekonstrueeris? Tänas, et see on selline huvitav asi, et seda värsi mitte ei ole ühtegi rida säilinud, aga selles värsis ei ole ühtegi rida kirjutatud. See oli puht suuline värs. Aga need luuletajad, laidnakeeles vaades, neil nad kepiga jaotasid sõna. No seal on üsna keeruline religioosne ideoloogiline tagapõhi, et sõna tuli ohverdada. Aga sõna, kus enne kui seda ohverdad, siis temaga tehti nii nagu ka loomse ohvriga. Seda tükeldati ja siis pandi kokku. Ja sellest kasvas välja vähemalt Saussure järgi anagrammaatiline tehnika, anagrammid. Sõnad jaotati tükkideks ja siis pandi teistmoodi kokku. Nii, aga ütleb, et need enne muistsed luuletajad olid suurepärased fonoloogid. Nad tajusid keele struktuuri, kui nad jaotasid seda. Nii, ma ei taha öelda, et nüüd me lahendasime seda probleemi, Eesti öelda probleemi. Sest et tähendab, mina lahendasin, aga see ei tähenda, et keegi on minuga nõus. Sest et Eesti välde probleem on endiselt üsna kihvt teema. Ehkki praegu on prevaleerib koolkond, see on foneetiline koolkond, nimelt fonoloogiline enne kõike. Nei, aga nii, see on see eelmise loen kui järel mõte. Nüüd tuleme siis tänase materjali juurde. Tuletame meelde mõned terminid. Täna me kasutame seal meie vestluse lõpul delimitaatorid. Nii. See on need värsisüsteemid, mida me oleme praegu nimetanud. Ja enne kui me põrkasime kokku sinna heksameetrisse, mis on kvantiteeriva süsteemi niivõrd teisiti seotud, me enne seda me rääkisime
rõhulise värsi erinevatest vormidest. Meil oli rõhkur, meil oli paiser, meil oli liugur. Nii, tuletame meelde, mis asi on need... mis asjad on need värsimõtted? Tugev positsioon. See on kolmikmõõt. Kui üks silp võib nendest nõrkes positsioonides puutuda, siis on rõhkur. See tähendab, et on üks või kaks silpi. Kui on meil liugur, on üks või kolm. No, me näite rääkisime, et vene versis on kaks vastavat versimõõtus. Üks kolm või 0,2. Mõlemad nimetakse vene keeles, need ei ole lõigurid, aga taktaviki ja kõlavad täiesti erinevalt. Eesti keeles sellist vähemalt. Tähem kindlasti on olemas, aga põldme ei too. Ja kõlavad täiesti erinevalt. Nii. Nii, see on Johannes Barbara, see näite. Nüüd. Näkkad lugemad kõik näed. Siin võib olla keerulisem struktuur. Ja. Nagu tavaliselt mul on siin viga. Siin igas positsioonis peab olema veel üks sulgudes X. No, nagu siin. Miks see on erinev? Siin on ka vaheldub anakruus. 0, 1 või 2 silpi anakruusis. Nagu meil siin viimases. Nagu karu, ohak, nõges ja takk ja spiirab. Nii. See on lõigur. Puhtaktsendiline värs. Seda põldme ei too ja eesti keeles on, ma kujutan ette, väga raske seda teha, sest et on kõrval rõhud, mis on siis vene keeles puhtaktsendiline. Silpide arv ei ole siin üldse piiratud. Ta on Majakovskist. Цар российский, финляндский, польский и прочее, прочее, прочее лежит где-то в Екатеринбурге или Тобольске. Лежит где-то в Екатеринбурге или Тобольске. Mitu siin on? Viis silpi, neli silpi siin vahel. Попал под пули рабочие. Nii, see on selline aktsentuaalne. Puhtriline värts. Need paaritu arvulised värsid on neljarõhulised, paaris arvulised on kolmarõhulised.
No, te saate aru, et see on pühendatud Nikolai teise mahalaskmisele. Nüüd algab see Vene tsaari tiitliga. No, tegelikult oli palju pikem, aga lõpus ja nii edasi ja nii edasi. No, nüüd vedeleb kuskil Jekaterinburgis või Tobolskis, sattus tööliste kuulid alla. Nii, aga siin on väga selline oluline rütmiline kursiiv kasvab, et rõhutab seda tähtsust suure arvu silpidega. Nii, mis mul siin juhtus? Millegi pärast oleks niimoodi. Nii, see slaid mul läks. See slaid mul, tähendab pool sellest kadus ära, peab olema. See on Majakovski poeemist 150 miljonit. 150 miljonit oli Venemaa elanikkonna arv. Siis ja idee oli selles, et see ei ole, ta avaldas seda anonüümselt ja 150 miljonit oli kaanepeal, kus juures väide oli see, et see on autor. Ja see algab kohe, et 150 miljonit on selle poeemi nimi, 150 miljonit on seda öelnud. Ja üldiselt see on aktsentiline värs. Nii. Это тебе революции кровавая Илиада, кровавых годов Одиссея тебе. See teine värs mul kadus ära kuskile. Sattus tööliste kuulide alla ilmselt. Nii. Mis me siin on? Öelt poolt no, tüüpiline aktsentiline värs, aga teiselt poolt siin juba tähendus hakkab mõjuma. See on nagu heksameeter. Это тебе революция кровавая Илиада. Nii, jätame seda meelde, kui me räägime sellistest ambivalentsetest vormidest. Sest see on see selline värs, seda võib kahte moodi ja kahte täiesti erineval moel interpreteerida. Kas see on aktsentiline neljarõhuline värs, või kuue rõhuline, ja mitte aktsentiline, aga rõhkur. Seda ma just parajatame teiseks korraks. Ei, vist ikka ei jäta. Nii. Võtame seda sissejuhatuseks vaba värsi. Mis asja on vaba värs? Ma alguses seda nimetasin ja minu vaba värsi käsitlus on no, selline, mida kusagil mujalt ei leia. See on selline värs, kus positsioonile vastab fraas. Prosoodiline fraas. Prosoodiline fraas on jätame siin niisugune rõh, mis on eristatud teisest silpide jadast tugevamini kui sõnapiir. Nii, tavaliselt mis siis tavaliselt kuidas tavaliselt käsitletakse vaba värsi? Et seal ei ole mingisuguseid regulatsioone, juba definitsiooni järgi ta on täiesti vaba, aga siiski ei ole täiesti vaba.
ta on jaotatud värsideks ja see eristab teda proosaks. Jaotatud värsideks, see tähendab, et seal on sundjaotus, mis ei tulene keelest. No, selline sundjaotus ongi minu terminoloogi järgi, ta on jaotatud fraasideks. Kus juures see fraas ei pruugi olla lause. Väga tihti, ja ma toon ka näide sellest, et seal värsside vahel on siire, anrabmaan, ja mõnikord isegi sõna poolitatud. Aga kui ta on seal poolitatud, siis seal on kohustuslik piir, mis on tugevam kui sõnapiir. Nii. Mis on selle värgi probleem, et mis mulle öeldakse, no et küll, aga siis sinu seda minu meelest on vaba värs, selline värs, mis on alati ühe jalaline. Selle peale vastan ei pruugi olla ühe jalaline, ta võib olla näiteks nelle jalaline. No ja ma toon näite, miks Aleksare Traakia maagia, ehkki me saame aru muidugi, et siin on üsna keeruliselt see asi foneetiliselt või ütleme hääliku tasandil üsna keeruliselt organiseeritud. Aga me unustame praegu foneetikat, jätame ainult prosoodiat. Ja siis me näeme, et siin enamasti kaheosalised fraasid, aga ei pruugi olla ainult kaheosalised, võivad olla pikemad, aga mis on konstantne, on see, et igas reas on neli fraasilauset. Nii, ja üldiselt Jaak Põldmäe oma süstemaatilise analüüsiga ka sellist värsi märkas. Aga ta ei osanud seda nimetada. Ta nimetas seda syntagmoidiks. Ja tal oli see syntagmoid rõhulise värsi kõige vabam vorm. Ehkki me näeme, et ei ole sugi nii väga vaba. Võtta sinna Betty Alberil. Põldmäel on siin sellist kalkriipsut vahel, mida Alberil ei ole. Mina tegin siin natuke suuremat vahel. See on nelja fraasiline jällegi värs. No, me võime näha, et siin muidugi on üsna selgelt rütmiliselt organiseerid. Ja nii on ikka, et und ei iial mu lauge vahele palju rahu. No, palju mahu, vabandust. Üldiselt see on üsna hästi organiseeritud rõhkur. Aga mida pani tähele Põldmäe, et ta jaguneb neljaks syntagmaks. See on terminoloogia küsimus, mina eelistaksin rääkida neljast fraasist. Nii. Teine näide Põldmäelt oli Ain Kaalepi tõlgitud laul minu siidist. Siis nad kannustasid traavleid ja kappasid need. Bivaarist minnes varest nägid paremalt eest. Ja kui purgusesse nad jõudsid, oli vasakul see. Pead raputas mu siit, sõnad ütles siis need. Ja enne Alvar Fanjas, pagu teekond meil ees. No, siin on veel selline asi, et assonans riim. Ja jällegi jätame praegu kõla kõrvale, me räägime hiljem foonikast, meil tuleb veel pikemad jutud, aga siin ja kahest pool värsist see koosneb ja võt, ma ei tea, kas see on graafika on Põldmäelt või Kaalepilt. Üldiselt niimoodi esitakse germaani epost. Need kaks pool värse
langetsil on kurtsil. See eristaks sellise pikema tühimiku nende sõnade vahel. Põlmele see on jällegi lausuri, ehk siin tagmoidi näide. Mina siiski arvan, et see on pigem selline liugur. Aga võib ka, kindlasti tuleb märkata seda kaheks fraasiks jagunemine igas värsirjas. Nii, sellest võib-olla räägime teine kord, aga siin on hea näide, kuidas vabas värsis fraasi lõpp ei ole isegi sõna lõpp. Järve veega. Thomas Leif. See on, nagu kirjutas Põldpäev, üks omapärasama Eesti vaba värse, aga see on nii kift asja, et sellest võiks eraldi rääkida. Nii, aga nüüd vaatame, kuidas kus põlmärgi on värsi teaduse lõpp. Et mitte. No, põlm on empiirik, ta kirjeldab seda, mis on olemas, ja siis tuleb mingi uus näide. Ja tõndab, et seda ma ei oska kirjeldada, sest see vana aparaat on teistele vanema kogule orienteeritud. No, see on üldse induktsiooni probleem. Kui me näeme seal kuskil aasal 10 musta lammast, siis see ei tähenda, et selle peremehe kõik lambad on mustad. Räägitakse, et Woodrow Wilson lendas koos riigisekretäriga lennukiga ja riigisekretär, vaatage herra president, milline huvitav nähtus, selle põllul on kõik lambad mustad, mille peale Woodrow Wilson olevat, või opis oli see Coolidge, ma ei mäleta, vastand, et ja herra riigisekretär, siin on lambad, mis kõik ülevalt vaadates paistavad mustana. Sest mine sa tea, milline kõht neil on. Nii, võt, siin on see, et mis tahes vahendite valik, olgu see kui tahes täiuslik, võib osutada puudulikuks, kui põrgatakse uue nähtuse. Vene keeles on selline väljend, nagu oinas uue värava ees. Võt, ei tea, mis teha. Üheks selliseks uues nähtuseks, mille tõlgendamiseks värsiteooria uurimisvahendid osutavad ebapiisavaks, on Runneli luuletus Kehv kõhn pois. Ja see on see luuletus. Nii, päris huvitav luuletus. Ka me analüüsisime sellest oma kirjutisest automeetakirjeldusest eesti keeles. See on see ka anti-automeetakirjeldus. Kõhnast poisist räägivad 4 sõnalised read, paksust poisist 3. Temaatika ja struktuur saavad vastu. Aga vaatame edasi seda struktuuri. Nii, see on jällegi Põldmäe tsitaat tema raamatust. Luuletus moodustab ainult ühe silbi sõnadest, mida värsiteoorias loetakse nii rõhulise kui ka pikkuse poolest antsepsiks. No see, ma täpsustaks, et tema loeb niimoodi, sest on ka teised lugemist. Nii siis võime luuletuse lugeda. Siin on natuke lühendatud, aga silbiliseks, sest korrapärastud silbiarv. Välteliseks, sest luuletus koosneb silbides, mille võime suvaliselt lugeda nii pikkadeks kui lühikesteks.
No üldiselt ma arvan, et see autori idee oli, et kõik on pikad. Et kõik on kolme vältelised. No, välja arvatud on see lõpp, mis langeb välja. Nii siis. Aga põld arvab, et need on kõik kontseptsid. Ja siis võime lugeda kõik pikkadeks või lühikesteks. Ja siis on see välteline värs. Või silbilis vältelisest, sest korra pärast on silbi arv ja silbide vältusest altavel. Teeb siin märkuse, et ükskõik, kuidas me ka seda vältust ei märks. Silbilis rõhuliseks, sest me võime nii paaritu arvulisi kui paaris arvulisi silbi positsioonil lugeda ikstusteks. Ikstust võtta meelda on need samad, mis on langused, vabandust, mis on tõusud. Ja eeldiselt ma ei soovita seda terminoloogiat kasutada. Ja siis vältelis silbilis rõhuliseks, no lähtudes eelnõust. Kindlalt võib öelda vaid, et luuletus ei ole vabavärsiline. No, ta ei ole vabavärsiline, aga me võime midagi kindlamalt öelda siiski, kui vaatame, kuidas ta on üles ehitud. Nii, aga teeme sellise kõrvalpõike antiik luulesse. See uus nähtus, mida Runnel kasutab, ei ole päris uus. 7. sajandil enne Kristust seda tegi Terpandros. Kas eesti keeles on Terpandros või Terpander? Terpandros. Terpandros, okei. Nii, siis see on dia, see on Zeusile pühendatud hümn. Zeu panton archa, panton agetor, Zeu soi pempo, tauton ümpon archan. Nii. Sõnaga umbes nii, et Zeus kõikide asjade algus, kõikide asjade juhtija, Zeus sulle toon ofri, selle hümnide alguse. Seda hümni, aga Terpandri loetakse üldse vähemalt lesbilise luule traditsiooni rajajaks. Alkaios ja Safo olid nagu tema järglased. Nii, Vyacheslav Ivanov, vene kuulus sümbolistist luuletaja, püüdis seda tõlkida ja lähtus sellest Gošet ja Tredjakovski ideest, et see, mis on antiigiajal pikk, on vene keeles rõhuline, mis on lühike, see on rõhutav. Nii, aga meil on siin vaja, kuna kõik on pikad, siis tuleb vaja kõik rõhulised. Aga vene keeles kõrvalrõhku ei ole, siis järelikult tuleb kõik täisrõhulised ühesilbilised sõnad. Zevs ty vseh deu verh, zevs ty vseh deu vošt, ty buds sich slov царь. Ты прав мой гимн, Зевс. Selline, nagu Mission Impossible. Ivanovi poolt. Kusjuures on vähem täpselt, ta tõlkis ka sisu. See ei ole ainult. Nii. Kev kõhn pois läks. Zevs ty vseh deu. Nii, see oli juba antiigi ajal selline nagu
Tour de Force, et ainult pikkadest silpidest koosneb. Kõne keeles siis ainult rõhulistest silpidest, aga rõhuline silp peab olema siis ühe silpiline sõna. Ja saab siis sellist värsi. Nii, küsimus, mis värsisüsteem see on? No siin on selge, see on välteline. Aga see on, et ma joonistaks siia küsimärgi. Mis asi see on? No üldiselt võiks muidugi öelda, et see on viierõhuline aktsentuaalne värs. Aga millegi pärast midagi jääb kõlpeldama. Tuleme tagasi nüüd sellele kõhnale poisile. Nii, meil on siin neli positsiooni, ma räägin praegu ainult esimesest stroofist, jätan välja seda viimast värsi, neli positsiooni, igale positsioonile langeb ühe silpiline sõna. Ja delimitaatoritele langeb selline sõnapiir. Nii siis me saame lõpuks sellise struktuuri. Siin on tugevam sõnapiir kui sõnade vahel. Ja iga silp on eristatud teisest sõnapiirist. No, üldiselt selle värsi määramine ei tekita raskust. Ehkki tekitab kognitiivse dissonantsi. See on silpiline värs. Silpiline värs on selline, kus pärast igat mingi silpi arvu on delimitaator. No, näiteks Aleksandriinid. 6+6. Pärast kuuendat silpi kohustuslik tsesuur. Siin on sama ainult pärast igat silpi. See on ühe silpiline värs. Pärast igat silpi on kohustuslik piir. Nii, aga see, et siin on veel rõhk ja välde, see on lisaboonus. Nii, see on siis selline, see luuletus tekitas poleemikat, juba kui Põldmäe suri, siis Mart Mäger tegi maha seda Põldmäe arutlust, aga midagi omalt poolt ei suutnud pakkuda, mis see siis tegelikult on. Nii. Aga see, et ta on ühesilpiline värs, kus, mis on neli sellist värssi moodustavad suuremad ühikud, see ei tähenda, et ta ei võiks olla ka teistmoodi interpreteeritud, näiteks rõhulisena või vältelisena. Nii, tuleme samale värsile, millest me rääkisime. Võt, siin me saame kokku sellise väga olulise probleemiga, mis ei ole ainult värsiteaduses, aga üldse empiiristest teadusest, et empiiriste nähtuste potentsiaalne ambivalentsus. Me ei saa öelda, et üks nendest on õige, teine on vale, nendest käsitlust. Samas, nad ei saa olla koos, ta on emb-kumb, kui ta on neljarõhuline, kui see on neljarõhuline aktsentiline värs, siis ta ei saa olla heksameeter. Kui ta on heksameeter, siis ta ei saa olla neljarõhuline aktsentiline värs. See sõltub meie interpretatsioonist.
Nii, ja ei saa öelda, et üks nendest on õige, teine on vale. Ehkki nad välistavad üks teist. Hädel, sellega me täna lõpetame.